Nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas tam sim no peb rov qab tau los ntsib kev dua. Tam sim no es kuj yog lub caij uas sawv ntxov na, saib tsawg moos lawm, 7 moos 22 na. Hnub no ces kuv tuaj nrog yawm txiv mus kwv ntoo na, tab sis hnub no xyov yog li cas yawm txiv hu tau hnub phem luaj li nas tseem los thiab. Kuv tuaj nram kev tuaj mas npliag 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 mas, kev nplua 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 mas tuaj tuaj tsis tau kiag na. Tshaib pob tag. Mus ntawm no mus rau tim, muab tsheb nres rau ntawm no, tsheb nres rau ntawm no. Ces mus ntawm no, mus no rau tim hauv, mus rau tim hauv hav dej no na, ces ho nce roob ntawm no, mus rau tib sau lub roob khua siab no na. Roob khua siab no ces ho nce no mus rau peb sau qhov tsis tsaus huab lawm. Ub, tsis yog pem sau tsis tsaus huab, yog tim sau qhov no na. Qhov no sau, qhov sau tim sau no. Tag kis no ntxov ntxov heev tsis tau mus tig tuaj dhau kev kiag na. Zoo li kuv yog uas tus uas tuaj thib ob. Raws li tag kis no kuv tuaj ces kuv pom li nas los los thiab ces pom ib lub tsheb, ib txoj lw tsheb tuaj xwb na, ces kuv yog lub thib ob sub na yom. No kawg kawg lub sij, los yog lub caij no ces kuj yog lub caij uas yuav txog tsiab peb caug no heev li. Tab sis kuv tsis paub tias yawm txiv ntoo nyob qhov twg ces kuv nyob ntawm no tos. Kuv caij tsheb ho yawm txiv lawv nyuj na. Nyob no tos pliag seb ntawm nej mus ua ntoo puas deb thiab. Peb no mas ua ntoo deb tsis deb li. Tuaj nram tsev tuaj rau ntawm no twb tag li uas ntshe muaj yuav luag 10 kilomev ko. Tej zaum li uas 10 kilomev ko. Tej zaum muaj 10 kilomev tuaj txog, caij tsheb tuaj txog no. Txawm tias tsis muaj 10 kilomev los twb yuav luag txog xya yim kilomev tej ntawd na. Thiab tsis tag ntawd na, ntawm no mas nyuam qhuav txog kev tsheb kawg xwb. Ho ntawm no mus txog qhov ntoo mas koj sim mus, koj yuav tsum nplawm taw li 2 xuab moos txog 3 xuab moos thiaj mus txog qhov chaw hais ntoo los thiab. Uas koj ev ntoo los ces koj xab mas los txog ncua ib yam li tsam no 7 moos tej ntawd. Ces koj mus, koj los txog ces twb li 2 moos tej ntawd li mam txog los txog ntawm no na. Ces mus ntawm no mus txog tsev ces li 1 xuab moos thiab 2 xuab moos tej ntawd thiab ces txog li 3 moos los yog 4 moos tsaus ntuj ntawd li na. Txoj kev mas nws mus li no yom. Zoo li lub tsheb nrov nrov tuaj sub, lub tsheb nrov nrov tuaj txog tod, thiab yuav tuaj kwv ntoo thiab. Yog sim neej no ces kwv ntoo khwv tag mus no ces kuv tsis ua tsev li os. Tsis ua tsev li. Tam sim no mus ua ntoo, koj ua tau ib lub tsev ntoo no mas koj ib yam li uas pheej hais ua tau nyob tsis tau. Thaum uas yus muaj zog npho ces yus ua ces yus ua tau thiab. Tiam sis thaum uas koj ua tau ces koj ho laus dhau nyob tsis tau kav pes tsawg pes tsawg xyoo thiab. Tiam sis cov laus thaum ub mas ua nquag heev, lawv thiaj li ua tau tsev txawb zoo tam sim no. Thiab tsis tag ntawd los muaj ib txhia uas lawv ib yam thaum ub na ces lawv ua ntoo ces lawv ua ze ze na. Ho tam sim no ces yuav cov neeg uas muaj muaj nyiaj thiab muaj muaj tsiaj txhu li ntawd thiab nquag nquag heev mas thiaj tau xwb. Kuv xav txog tuaj kwv ntoo rau xwb ces kuv taub hau no ces kis pes lees xwb, khwv tsis tau ntoo na. Sim saib hais tias tom qab no seb yuav nyob tsev lam muab ntaub thaiv thaiv lam nyob xwb, yuav tsis tau khwv. Raws nej pom no, nej saib cov huab no khiav tau zoo kawg no na. Cas kuv tuaj txog no cov huab cia li sawv li no. Ub, sawv tau haib kawg nkaus. Saib no, nej saib huab ya zoo li no los. Tsev cua twb tsis hlob thiab cas nws mus ya ceev no na. Nws sawv hav tuaj, ub, tsis tau luag yom. Kuv leeg nyob ntawm no thiab, Ntuj yuav npog los cas ne? Tsam no tag tag kis sawv ntxov tib si, hnub no yog hnub uas kuv yuav tsis pom dab tsi lauj, dub nciab xwb lauj. Yuav npog kuv tiag tiag lauj, saib tuaj ceev heev na. Ib pliag xwb nws xam maj tsis pom dab tsi kiag lauj. Cov huab no nws tuaj tom no tuaj, tuaj heev tiag tiag na. Hnub no ces nag loj loj, xyov tag kis no txog li 4 moos ntawd ces nag los na. 4 moos ces nag los ces xav ntshe tias nws twb tu no, tab sis tsis tu thiab. Kuv xav tias kom txhob tu txhob tau tuaj ces tu kiag thiab tuaj txog no ho los li no thiab, thuav siab tshaj plaws. Ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus, yog tias ib pliag no kuv mus tias quay tau video na yom, kuv mus kuv quay tau video thiab ces kuv muab txhab rau hauv no. Yog tias kuv quay tsis tau video no ces kuv tej zaum muab zaj video no los kawg rau ntawm no na yom. Yog tias ib pliag no muaj ob peb leeg ntawd thiab ces txaj muag thaij thiab. Yog tias kuv txaj muag li, tsis yog leej twg, yog niam tais thiab txiv, yog txiv cov neej tsa thiab ces txaj muag. Nim no ntuj no yuav tsaus tiag tiag no saib, tsaus ntuj li xwb, ua kuv leeg no xwb kuv tsis khwv xim no thiab. Tsaus tiag tiag na, saib, ua tam tej no tsis pom tag li. Cov tsheb no no ces yog cov tsheb uas zoo li lawv tuaj pw saum na, lawv tuaj pw li ob peb hmo tej ntawd los yog nag hmo los yog tag lawv mus pw pem zoov lawv tsis los na yom. Ua cas tu hlub li los. Tsaus ntuj tsaus tiav ti xwb yom. No na peb tso sib ntsib li no xwb os, kuv zaj video twb tau li 8 nas this lawm. Raws li tam sim no nej tau pom ces kuv twb, los yog peb twb mus txog yuav txog hav ntoo ntoo na. Ntawm no ces twb yog nyob rau peb zoov ua na, deb heev li na. Peb tuaj li ib teev tsoo ntau tej ntawd li yom. Deb kawg nkaus li. Kuv niag tsis kav kam mus hav zoov thiab mas kuv lawv tsis cuag pab no li. Xyov puas thaum me me thiab ob peb xyoos tas los no yog kuv ho mus mus thiab ces kuv mus tsis txog sawv leej twg thiab, tab sis zaum no kuv tseg tau li ob xyoos no kuv tsis mus nce hav zoov zoo li no ces mus tsis taus li lawm. Tej txoj kev nce nce toj tab sis ntawm peb mus no ces tsis nce thiab. Thaum peb sawv kev ntawm uas tsheb mus rau pem ces nag los loj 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 ces peb ntub tag li. Kuv twb tsis kav rho xov tooj coj los mus thaij no tiam sis txog no ces zoo li tu zog lawm ces kuv thiaj li rho xov tooj coj los quay taug kev me ntsis thiab yom, hais tias peb mus kev no, mus hav zoov no mus zoo li cas thiab sab npaum li cas. Kuv ces mus ib ce ces nas twb tsis ntub kuv tiam sis kuv mus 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 kuv tej ib ce no ces ntub hws tag li lawm. Tam sim no ces txog kiag chaw na, txog kiag chaw lawm. Thaj chaw no ces kuj yog chaw uas lawv kaw tau ntoo ntawm no na, tshuav tsib leeg, peb mus li tsib leeg os. Sab heev li. Mas tus ntawm no ces yog kuv yawm txiv kiag na, nws tab tom thais ntoo yuav muab txoj hlua coj mus khi yuav los na. Cov ntoo no mas kuv ntxim tau li tias hnyav tiag tiag li lawm, hnyav tiag tiag li. Thiab cov ntoo no mas nej tsis paub xwb, thaum kuv ev kiag ces kuv yeej ev tsis tau kiag na. Hnyav dhau lawm kuv mus tsaws kiag rau saum kuv lub xub pwg ces kuv mus tsis tau kev na, ces kuv cia rau yawm txiv ev nkaus xwb yom. Hnyav dhau vim tias kuv ev tsis tau lawm, kuv tsaws kiag kuv mus li ob ruam peb ruam xwb ces kuv mus tsis tau li na, yog nqis tau kuv thiaj li pab hais qhov ntsis xwb os. Uas mus kwv no ces kuv mus tsis tau, tau hais tias tsis yuav txawv tsawb los yeej ev tsis tau ntoo li lawm. Yog tias yus ev tau ntoo li no, yog ev tau taus ces kuj tsis luaj twg tab sis ev tsis tau kiag li, hnyav dhau lawm. Tsam no kuv sab dhau lawm, kuv nim qhuav kwv los li 100 mev tej ntawd xwb ces kuv twb sab heev li ces kuv mus tsis tau kev li na. Hnyav vim tias hnyav heev li. Kuv lub xub pwg no ev tsis tau kiag, hnyav heev na. Hnyav heev. Tus no ntev npaum no na. Ntoo nyoos xwb. tuaj no. Tsis tau kiag. Kuv ev tsis tau ces kuv muab kuv lub nraub qaum au na. Nej saib na, nej saib lawv ev kuv lub txhom tsis cuag lawv, kuv dhia li dhia tiam sis kuv ev tsis tau kiag li. Kuv kwv ces tsis ev na, kwv saum xub pwg na, kwv li no na. Hnyav heev li. Cov no ntoo nyoos xwb, hnyav heev kawg. Lawv auv mas lawv tseem dhai no, ces niag zoo yam tus mob mob li dhia tsis taus na. Uas tsam no ces peb twb los txog uas tsheb nres tsheb no ces muab tsheb haib lawm xwb. Tab sis na los los xyov mus tsev li cas. Tab sis ua txog thaum kawg peb twb kuj los txog tsev thiab na.